Basi lero Michael Usi pa Chileka Primary School kuna Mitete kulilongwe anayirensa nsonkhano kumene kundithu kunali wanthu ambiri koma zomwe nkhulazo zinapangitsa kuti atolankhani amutchingira panjira amuyimitse mpaka namufunse kuti umatanthauza chani ndipo tsogolo la pandale ili lipati. Ndi ene tionere mpaka kumapeto kuti tione kuti chachitika nchani. Zikomo kwambiri. Ndathokoza choyamba ndipereke ulemu kwa agogo ndiponso ndikuyamikeni chifukwa chotilandira. Ndiperekenso ulemu kwa amene atipempherera mpingo. Mulungu akudaliseni. Ndikudziwa kuti pabwera akuluakulu ambiri pano, mafumu nonse amene muli pano mumve kuti kuchokera pansi pa mtima ndikuthokoza chifukwa chobwera kuno. Mulungu akudaliseni. Zikomo kwambiri. Pali amayi, abambo, aliyense payekha mumve kuti ndikuthokoza kwambiri chifukwa choti mwasiya ntchito zanu zofunika kubwera kunoko. Ambuye akudaliseni. Anyamata amuralo ndakuthokozani. Ambuye akudaliseni. Pali nkhani zingapo zimene ndifuna kuti ndilankhule pano. Ndiye ndikupemphani mumvesese nkhani imodzi. Chifukwa chani ndalankhula mawu amenewo, tanthauzo lake ndi chani. Ndisanalankhule, anyamata wa nyimbo iyi ndinayimvera pa audio atanditumizira anthu ena kuti apenga nyimbo iyi chifukwa cha iweyo. Ndiye ndimafuna nyimbo iyi tiyathandize tiimve tonse chifukwa ndiyikapo mawu. Nyimbo imene mwayimbayo ndikufuna kuti muyivumbulusenso kuti 2025 auna malamulo. Muyimbe mwabwino chifukwa azimayi amene amakhala ndi mawu achetemya. Inu musayimbe mwakufuluma, muyimbe mwabwino kuti ayiyake mwina. Sikatana mayi akufa mbinu yatika ndayi tapaseni microphone azimayi ayiyambise. Inu musikala ndi pesi azimayi ayiyambise. Kaya bisa nak mai, kaya bisa. Siapa senang mai wa microphone wa ayam bisa. Sonse yake. Ziko mwambi ndimafuna ndinene mawu awa. Amene akudziwa pasi pa mtima yekha, akudziwa pasi pa mtima yekha kuti 2025 azalephera koma alikulankhula 2025 boma. Ndikuti iye akudziwa ndi mkazi ake kunyumba kwakepo kuti ine ndikayima koma ndikalephera koma akabwera magulu 2025 boma. Amene wowo 2025 akaona chani? Malaulo. Mbamuna wako akakhala osamenya ndikumati ndimenya anthu kumamuuza kuti pinda konko kuti adadi mumenyedwa.
muzimenyedwa kuli bwino muzipase ulemu mungokhala panopo. 2025 anthu malayi muno azazidalisa kapena azazitemberera. Two things. Malayi muno anthu azazitemberera kapena azazidalisa. Ndikunena mawu awa chifukwa chonena kuti mwalankhula zambiri zokhudzana ndi mavuto athu. Anthu ena andale, atsogoleri ena andale, akamakuonani amaona mavoti, saona anthu. Akamaona anthu chonchi, saona anthu. Chimene amaona ni voti. Chifukwa chake muona kuti mafumu akudandaula, anthu akudandaula kuti kunja kuno kuli njala. Mupeza omwe ofu asogoli azipaniwo wayang'ana nkhope andalama zawo, amagalimoto awo akudya bwino, akubwera payi nthawi ya njala ngati ino. Bomali sili kukupasani chakudya, bomali kunja kuno kuli njala. Ndiye muzizifunsa kuti nanga iwe uli ndi njala iwe? Iweyo uli ndi njala? Nanga iweyo pawekha monga munthu wagulira matumba achimangano angati iweyo? Nthawi ino siyokamba ndale, nthawi ino ndiyofunsafunso kodi mwadya? Nthawi ino anyamata takandika ichete. Nthawi ino siyo mati ineyo ndisapangana kuti ineyo. Sungamfusire chibwenzi mkazi ali ndi njala aliye kale. Ndiyeno tikudaba kunena kuti atsogoleri ambiri akuyenda musatipotere tikutenga boma mukuuza anthu anjala. Mukuuza anthu anjala. 2025 azaona malaulo. Uzisonyeza chikondi. In fact Mulungu anamulenga aliyense wa inu ndi ineyo kuti tikhale daliso wa wina ndi nzake. Tsopano iwe munthu uli ndi njala, akubwera munthu akuti afuna zakhale president, akubwera munthu afuna zakhale munthu audindo, iyeyo akulephera kugula ndi bagi imodzi kukapereka kwa anthu 125 boma chifukwa akukuona ninuyo ngati mavoti. Voti simadya tu. Voti simadya kwani? Simadya. Akanadziwa kuti inu ndinu anthu si voti. Bezi akumakamba nkhani ya njala tipanga bwanji kuti anthu awo akhale ndi chakudya. Yanena kuti 2025 muzatemberera dziko lino kapena kulidalisa. Kususa sikumavuta chifukwa unangolankhula. Munthu azizifunsafunso. Kodi uyu ali ndi bala ili lachokera kuti? Kosongema kulankhula kodi bala lalikulu koma ana kukhapayo iyo kufunsa bala ali china chake. Dziko muno muli mavuto ambiri. A President Chakwera sakukana, ine sindikukana, nduna sizikukana. Ndikupasani chisanzo. Muli nyumba ndi amunanu. Ndiye babwera wakuba banja. Mukumuza wamunanu. Amunanga. Babwera tu munthu wakuba banja. Mamunana kuti kumafa kuba kufuta banja. Kumafa kuba kulongea atukuka. Uya mwakuba bino matukira kuti. Ndiye babwera ndi akubona. Mundamba. Kodi wakuba wabwerayo, nonene pa? Nimaganifanseru? Ema una wina. Wabwera wakuba banja. Kuwa kalika. Tungo. Mbeni. Afu. Afubaja. Asawa. Akamabwera nyumba muda. Sumurangira ni haki. Sumupesa. Chimene nikuna
yona kuti voti imabwera kothokoza inu imandikonda voti yangu. Voti sibwera pokung'amba kukamwa aliyesa pakung'amba kukamwa tikamati msongoleri ntchito yake siina. Msongoleri ntchito yake ndikutesa mavuto, kuchepesa mavuto anthu, ndiye msongoleri ameneyo. Ine mmene ndikuyendayenda m'midzimu ndikumachita zimene ndikuchita ndinawuza president ndinali kwati nthawi ikakhale ya atsogoleri athu Madam Joyce Banda mankhwala anavuta muno ndili kwatira nayitalisa mankhwala 6.4 billion ndi mabedi omwe ndikupereka sinali tuwandale ndimafuna kukandifotera ayi anthu wandi akwathu bali mnyamata wina amati ngoniza nikena nyeti alikunja nthawi ya covid siwandale iyeyo anathandiza anthu kumalawi kunoko amafuna avoteredwe. Pali nthawi yokamba za mavoti, pali nthawi yochita kufuna kuthesa chani kodi mavuto. Bwana nditawuza bwana Chakwera anena kuti chimene ungathe kuchita chilichonse chofuna kuthandiza bomali kuti mavuto tiachepese panga. Ndibwerezanso mmene ndimatuluka mu ofesi mwawo ndinawuza kuti ndikuthekera pena ndi pena ndithandize anthu. Ananena kuti chilichonse chabwino chimene ungathe kuchichita kuthandiza anthu utani kodi panga. Akanakhala wina akananena kuti iwe vice president uzidagawa izi undibera shayi. Akanakhala wina kuti kunja kuno alipo anthu akusauka amazuka usiku nyumba kukhala phe kumangomva mzanja kulephera kugona chifo cha njala. Musaombere m'manja atsogoleri amene afuna kukhala pa mpando. Muli ndi njala muziwauza tikuziwa ndiye zoti ife tili njala tikuziwa sikuti iwe utiuza kuti ndi njala ndiye. Malawi wafika nthawi yonena kuti zonyengererana zopusa ayi. Ntchito ndiyoyang'anira anthu. Akanapanga kundilola Achakwera kuti panga chilichonse chimene ukufuna chothandiza anthu. Sibwezi ndikutuluka mafedereza mimi. Sibwezi ndikumapepa zithandizo kwa zinzanga amene amandikonda ndikumapereka ayi. Ndikupasani chisanzo ndabwera panopa apresident kusoni ndikuti ndili kunoko ndinanena kuti mwachisanzo ndipo simazoni mutuluka chonchi chifukwa mwadziwazana lomwe ndikubwera chifukwa ndavomerezana kuti anthu akukufuna nungu ndikuti ndipita Friday masana ndinayimisa azigogo awa amapina ababa azigogo ngeni mati azigogo angawa akutivinira ineyo state vice president pamene mwina ndakuta iwo wali ndi njala akuvinira ineyo. Zimenezo ndi zimene ine ndi Achakwera tikamakambirana tikanena kuti nthawi iwatipasa Mulungu iyiyi
tigwire ntchito bwino mwa ineyo ndimati tsiku limene ndikulowa m'manda mzimu wanga kumanda ndamule kuti komatu vice president sunachite bwino ndi anthu ayi ndikufuna ndikamakalowa nzanga kuti ndinali pa dziko lapansi ntchito nandipasa Mulungu ndinayigwira ndikagone. Agogo ali apawa ndakuwerengani mulipo 8 azigogo amavina apapa aliyense wa inu mmene ndabwera masilikali akupasani nonse matumba awiri apetereza komanso chikanga kodi mukazale chikalepe nkhani zina zimene mwakamba zoti kunonso petereza kuno mwakuti itukuko musamala mizani sizi makhala kuti masokano ngati pano chilichonse ndikulankhula iya inu mayi amene mukusogolera kunoko nyamata akusogolera kunoko ndi amfumu amene wowo mugwizana ndi akuchingale mubwera ndinabwera atu kumene kuja kunakambidwa isi mayankho ache ndiakuja chifukwa nonse simuchokera muzu mmodzi mata kulandira ndalama ngati panopo kuika ndalama yapasatama zambiri bwana omwewo kuti wa ndiye mutekeka ndalama kantu kumugawani kupe kapena kuti 1000 muna ka 2000 or 3000 ndiye uziyamba kuita kunyumba uyamba kuti kunya mutani yachepa tofunika anthu apasule kuthekera azipanga ma business asiya zawo asakayi mulanga chimene napanga apa kuamba satengereza azigogowa sikuti wena koma ausikira bwino ilayi wabwino ndi Mulungu wakumwamba atakwera ine Mulungu amangondikakamiza ufune usafune mpaka chakuti so wabwino ndani kodi ndi Mulungu wakumwamba. Njala ili lero hii munati kufunse mavuto onse ali malayi muno muzifunse funso ni vuto liti limene lilanyuwani ni vuto liti limene akwera chifukwa cha boma ilili muona kuti mavuto onse akhala akupindika kuchokera kale. Njala mataka chino ndiye ndikuze mechi kuchitika umata kusankha kuti vuto ilili ndingolipanga pamwambe apya anthu andiomere m'manja andipase voti liduse ndiye bali maganizo ena ngati akamuzubanda zina Fabakili anachita zina Mutharika anachita zina Joseph anachita boma ili ifeyo tifuna kuchita kwambiri unena kuti ana anathu azayamike kuti anapanga izi ndani maboma ambiri zimene amachita monga misewu amapanga misewu yothamanga kungopaka katala ili kuombera m'manja bana matikulikatala masiku awiri atatu mwamba kukumbika tala wina wapita kuti matumba mwawo bakali panopo ndi mauza a president kumpoto kuti kodi inu ndimakuziwa ndi si inu engineer zoti mutaalamu amayika mu cement munazubira kuti lero mupita mkaona misewu ikupangidwa misewu yochindika mukuyikidwa cement kuti anawo asapangiso misewu imene kawiri vuto kafuna kulithese kamodzi komanso limatenga nthawi kuti likangodi kuti lithe ndiyena kumabwera maona kuti taona inu munapanga chani chikobwera panga awasaka napanga zimene zizi mavuto amene ali mziko muno sikuti anthu asamadandaule sikuti anthu asamazuzule
anthu azizuzula. Koma ndikufuna mudziwe izi. Boma ilili mavuto enawa kuti nakuti tinapeza zoopsa zili ngati munthu tinapanga chipatala. Mutenga munthu kuti naye mthiyeta. Mwamusegula mukuganiza kuti muli chotupa chimodzi. Mwagwirizana titenga operation 1 hour ichonse chotupa chimodzi. Mwasegula kuyang'ana nkati muja mukupeza zotupa zilimo 4. Munganene kuti poti tinanena kuti tifuna tichonse chotupa chimodzi. Izi tachita kuzipeza zinazi. Tiye ndimusiyeni. Timotisa chotupa chimodzi. Ata kufukusani kuti mbale wanu anizotupa 4 atokutambateza chimo chimodzi. Apeza zotupa 3 zina. Ndiye kufuna kuti atenge 1 hour akotosa chimodzicho. Kapena atenge maola 4 atose zonsezo. Musakajani. Atose zonse. Ifeyo sitikufuna kungosangalasa za nthawi. Tikufuna tichose zonse. Ena iya pakati panopa mu September nthawi yatha. Wakuuza luzigo likuta kuzepeta panda. Choka ife kuti chiweruzo. Osati pa 25 kapena mu September iyayi. Komanso ng'ombe lupase ni mwambi uwu. Anthu ena amati tupanga za chilima ndimakwayang'ana. Achilima amene akwaziwa ndi amene anayenda nawo. Mukunimva? Amene akumuziwa chilima ndi amene anangoti? Chilima amakumwepweta ngati? Oyi. Nkhani ya mabega fa. Isana kuze mwambi. Nkhani ya mabega fa. Ike nachitika zaka za mbuyomu. Njala itatha, njala itachepa. Dakali pano mamega famu akuchitika. Ana aya nanu kusogoku. Njala singakale vuto. Kifua tuzaka winu wanjira. Simadikila kukula yaku mwamba. Dakali pano kuti kuno kukale njala. Aliyese maliwa na moma limeneli. Ama ni wahona Mungu. Mungu sana nipase mvula. Ama tero. Vuto la muntu maziko wapasi. Chili chonse. Ama chiangana ni maswandani. Chili chonse. Chili chonse maswandani. Bali zina ama india mambo. Ndikuuze ni msiko nilona lawi. Zina ungamafuna kuti uzimvesese. Ungazitenga ni maso ni maganizo andale. Uzimvesesa uzingotupana umulapila Mulungu. Bali zina zikuchitika ifa Mulungu anati izi izanangoli izachitika. Muntu amakhala ndi mtima nthawi zonse ofuna kusinjirira, ofuna nkhani ikhale chimene alibe. Hava munda waide anamuuza kuti zonse munda mosemu uzidya. Anati chani? Zonse asiyani modi? Koma munda umoza sanani kapena mtengo umoza sanani? Mtengo umoza sanani? Mitengo yonse asiyani? Kuti mitengo yonse uzidya mino kafulini. Koma umozi uzanani? Njoka itabwera satana njoka. Nkhani kusinali pa mitengo yonse ya udiwe ya. Nkhani la bora badani. Mtengo umozi sanani? Kosa dibwa. Hapa moja ndio kuti shi. Kunga yusatana yuwacha bikasi. Nisiye mitengo yonse yoni nizidya ndimane mtengo umozi. Iya anakodoka. Mulandu nkhani imena napasa Mulungu. Mitengo ngati? Yonse ija ana nani? Kakali panopo nisewi kukonzedwayo magesa kupangidwawa chonse chabwino chikuchitikwa lero. Munaona osusa kapena olemba enawa sindi kunena ma mainstream media koma social media enawa amalemba kuti misewu yobeba amatero hayi si msewu mena ujangamba kugumuka mpaka lakani wakakugumuka mbona ngati misewu hayi uli msewu suna lebe wanji. Muzichenjera 2025 muzatemberera dziko ili kapena muzalibesa. Ng'ombe yabere sama ipitisa kukuchane mabele ndumene wo. Ng'ombe yabere sama ipitisa kuti kukuchane. Ng'ombe ni bere umaiteka ndika pedwe. Muyikambirane kuti Tanzania.
dziko lomali lingati ng'ombe ya bere mkati muli chitukuko mwimbitse kubuchale ayi ndale imaniso ndapanga dala kuti tibwere kunoko muli ma uniform mafuna anthu ena adziwe kuti support ya ine si uniform mandi anthu support imene ili ndine si uniform koma mtima wanga ni mtima wanthu basi pokavota inu mukapala uniform ozavota mukapala uniform nenu mukabwenda kuti uniform yathuyo kwani pa uniform iyi nkhope yo ndi andani nenu nkhope ya ndani nkhope ya ndani nkhope ili yakoyo ndi yamwena woyo kapena ndi yakasongo nkhope ndi yakasongo iyo ndi andani kapena ndi mbona wewo bali mbona wewo hapo sababu mimi nataka kuipa ala akaikapo nkhope ya mbona wewo kapena yakasongo koma bali ndani hapo bali chilima ndikunena hivi futhi ngakuti tawusa ukamakhala phe amamana kadonge phela maiko usiyo ndikanga maiko usiyo imakwa phe ukuthi akuna ngatika mwana njalo maiko usiyo akaza maiko usiyo ndi maamza kuna kuti uniform opanda uniform ine ndikatitia ntinke uku tipita kuti iya ndifuna pesese sikomo ikuti tikati msogoleri tu si udindo msogoleri ndi anthu akamakusatira ine ndikatira kuti abale ndi alongo ukutiyeni mupita kuti ndikati alongo anga ati mwene anga abamu mafumu tiyeni tulupe tipita uku tipita kuti ndikati ndayimba panopo ndifuna kumenya zipangira mukhandi ndani nthawi ikubwera ndikuwuzani watu ndi kanyama kena kake kamati chani kunoko tofu bati lengenenge pafundi kuti tena pakuti lengenenge pafundi kuti makaziwa yeti makaimba uyu lengenenge uyu mkati wanenge uyu mkala pakati uyu soja alendo uyu piti boichio ineyo tolinga changa bakali pano sizomagaliza kuti kodi ineyo pa September amu nzakhala chani ayi ine ndimangoti kuyambira lero ukafika nthawi imene Mulungu akutilekeza pano ipangira chani abale yanga basi koma awo amene afuna kuti aziyambala ndi ine angosiya chifukwa sanditha sanditha nthawi ino ndiyokamba za mavuto athu nthawi ino ndizofuna kuti ana sukulu apite ku sukulu business anthu alandire ma business sindi kuti mboma mulibe anthu achabechabe iya bali ponse pamakhala anthu olakwika olo miba yako yomwe ndimalira miba yako matumbo ako amakupweteka nthawi zina ndiyo kati mboma anthu ena kwa uzuzu wako kwena uchito amakhala ena ochita zinthu zotukwatisa president ali mboma momo zimakhalapo zinthu zina akuluakulu amatumiza tiyeni zipite akuluakulu achipani apa amangozidwe akusokoneza ndifuna ndikuuze ndikawiri ng'ombe ya bere sayipisa kubucha aliyense wa inu mukatenga pilo ndikugonera muzizuza kuti ine ndi Mulungu wanga siko likupita kuti kodi zimene kuna zikulakwika ndifunse ngachisanzo timanga kuti kunali forex yambiri muyo forex yambiri kulibe forex zona
yesese ifenso forex imene koma katuza ngabale dyalo kosa tisomo konzana forex imabwera kumati mu forex yambiri kunomo imabwera bwanji imachokera kuti talongosolani chiziwe basi nafenso munachione njira zanu zimene ifa bomali ndiratose ngati tikulowa pasi chilowa chani kodi zonse Kamuzu banda lero tumuyambika kwambiri pasambiri zimene anachita sisi matama ngati zitukuko zake koma lero zilipo mayanga ine anapita ambiri ena antumula azima yanu anapita lero kumanjoya kuona kauna nisika na ukongola kauna ninyamata ukongola mnani mumfuse ululu umene unamva mayi wako kuti lokhale ndi moyo ungawulongosole alibangolongosole alibangolongosole ululu umene mayi amamva pombereka mwana wake mwana akule akongole atani angalongosole mozi ana amene akubwera kusogolo sazadziwa ululu umene inu ndife tikumva lero kuti dziko lawo lizakalirani lokongola ambiri akuthamangira kuti dziko liyachipangisa iyayi ndikumakuza lizina kuti mumvesese simungadye phala lonse munthalo mupoto ndikuti uphikeso nsima uyitenga kuti usange nsima kanajani kodi ndiye ndifuna mafumu ndikusimikizireni zonse zimene mwalakulazo mwalakula kuboma lanu ndipo mkamagona mudziwe kuna kuti achakwera nkhanyo ayimba ineyo ndayimba lero muli ndi njala simungadikire bwino wanja azabwera kusogolo azakufika chakudya njala imadikirani njala ili ndini ikakale nyimba kadikira kuti mwene kezikhale tidikira president akwera kusogolo azakufika kudya njala inamanezo mutu lero ukudwala ungatati silipita kuchipatala kulikira president ena azabwere zikatheke boma loti litese mavuto boma ndiliti boma loti litese mavuto ali ndiliti kita ina zimene zoenda bya kugulangula bwanji pendeza ndikupereka baba iboma lakuja ndikuna kuti siku la lero tithandizane wina ndizache lero ndine vice president imabweza bwereza magani watu wakuliperekeza lya polisi onsewo ifi la mtawi sindikawa vice president ndizatula mkwamba ndiye antwaza mfusa muli bapando mwaona simu mapanga biti zimenezo ndi bangi letu amati munthu wanzeru azikhala ndi manyazi wasanafika ndiye ndikupemphani nonse azakuno musasokonekere ndi mawu olankhulidwa boma ili tili serious zovuta zimene zikuchitikazi tili pa dziko lapansi pali zina nditu simukathe kuzilongosola mvula kusowa ana mondo akubwerawa ndi ndale zimenezo Bible ndale pakuti mapeto anthawi zachitika izi nawo pambipiko azilongosola izakhala bwanji mapeto anthawi tikapanda kusamala uzapeza pali masokalo koma limeneli ukatotwe mungu akubwera yo kamukunimba kati ndikuti tonse andale amipingo tikamakuti tonse ndalezo ndale mungu akatipeza tilipo kumakoma limeneli simuna walenge mawu uzangoba ukoko twetwe ichanda lye yafika tawu ndikukufunirani zabuno zonse mene ndabwera pano papo ndaona magule ine magule akavinidwa ndimafuna magule anthu azimyanda kuti magule amene wawa apitirire malemu Lucius Banda akaitandula kukayimba amalipidwa kuno bwino akabwera Skefa amalipidwa kuno bwino tabwera Black Missionaries amalipidwa kuno bwino ovina wanso ine ndikakhalapo azilipidwa kuno bwino kati kule wamkulu wavina apasudwe kuno bwino chifukwa nayenso akupereka ntchito yake zikatero muzaona mbawa likucha
anthu ofuna kupita makulewo ndi anyamata omwe amadziwa kuti muli phindu umumu. Omaliza mavuto anu ondamva sangapo tsiku limodzi pang'ono kali nyimbo yoti pang'ono tizawinake lero maiziwa ya muyankha ndikati pang'ono tizawinake lero kambana izi imazira mbate mwachi pang'ono tizawinake lero pang'ono tizawinake lero kufuna aliyese ayimbe manja mwamba tukusazika. Pang'ono tizawinake lero pang'ono tizawinake lero pang'ono tizawinake lero agogo mafumu onse ndi anthu nonse ndabwera kuno achabwera kuno boma labwera kuno mavuto anu malemba madai macha alembeni mapeza kuchikale pale tsiku lobwera kuchako anthu awa aone kuti boma linatani kodi linabwera kome kusanje kuchitipa kumangochi pena pali ponse boma lao nditi kaya mulomwe abere mulomwe kunako kwao ndikuti angoni abere kwao ndikuti atumuka abere kwao ndikuti ayawa abere kwao ndikuti musalole andale ena osaganiza bwino kukuza nitenganizi kwanje mukabe athu nitenganizi kwanje mukabakise athu sizimanga mtundu ani ndikuthokoza kwambiri kuti anyamata amene amandikonda my supporters akusundwe alipano anyamata amajaolemera koma alipamtendere kusunge mtendere. Mulungu wakumwamba aliyese wa inu amudalise, aliyese wa inu amuyang'anire. 2025 dziko lino tizalidalise osalitemberera chifukwa cha anthu ong'amba kung'amba. Ambuye akudaliseni dziko kwambiri. Zikomo. I'm not sure of your next political move. What is your direction come 2025? You have repeatedly said, come 2025, whatever decision they will make, will either make or break, bless or curse this nation. Let's first of all talk about your political career, and then next we can talk about what you meant by those sentiments. Well, first of all, my political career or objective is to help the president and the government in addressing the issues, the problems that Malawians are grappling with, like hunger, insufficiency in the supply of fertilizers, food shortages. That is my main objective. If it's the political realm, let it be. But if you talk about politics in 1,000%, it's service to mankind. That's what I'm focused on at this moment. What actually would you like to see from the opposition as far as addressing the challenges that people on the ground? I may not be qualified to advise political leaders, but I'm qualified to talk to Malawians in general as colleagues who say, let us focus on issues that are biting our nation than trying to focus on issues that appear to be pleasant to us.
or trying to invest much more in what is contained as our aspirations. Let's put people first. Let them be the driving seat. Let them see that we are interested in solving their problems than in trying to elevate ourselves. So that is the general piece of advice I can give to Malawians. Not necessarily the opposition. I wouldn't want to just talk with the opposition. The opposition are part of Malawians, so I'm talking to Malawians in general. In simpler terms, VP, what is your goal when it comes to 2025? Are you going to be on the ballot? Are you going to continue supporting the president? What is your next move? My next move is to be relevant in as far as addressing issues that Malawians are grappling with. That is my goal. And let me also mention that I'm doing absolutely nothing at this point in time in trying to persuade, in trying to make the president look at me as a possible candidate for running mate. My job is to do my job. My job is to do what I'm supposed to do as vice president today. What happens later is in the hands of God. Kodi masomphenya anu ndotani kumbali ya tsogolo lanu la ndale 2025 mukuyimira kapena mukupitiriza kuthandiza mtsogoleri wa dziko lino? Kodi okutsatirani adziti inu mukutani? Onditsatira aziti ineyo monga vice president wa Malawi lero ndikuthandiza president, kuthandiza boma kuti mavuto amene amalawi akuvutika nawo tiyachepese. Ndiye chimene ndikuchita ine pakati. Ndiye mukafunsa kuti muzayima, ineyo maganizo anga zochitika zanga sindikupanga kena kaliponse kuti a president andione kuti akanditenge ndikhale running mate. Ine chimene ndikuyang'ana choti Mulungu wandipasa nthawi iyi kuti ndikhale vice president ndiyapangire chani amalawi zakusogoloko Mulungu aziwa. Ajala anakufunsani kuti kodi zomwe atsogoleri otsutsa boma akuchita nzoti nchiyani tsopano? Adzingodandaula kapena adzingonena kuti anthu ali njala kunjaku akuyenera kuti achite chani? Sindifuna kulankhula za osusa boma, ndikulankhula ndi amalawi onse mdziko muno. Fa osusa onse ndi abale athu ali mdziko muno kuti tiyang'ane zimene anthu akuvutika nazo tiyathandize. Tisamasogose kulankhula zimene ife tikufuna muzandivotere muzakakandwa kutoa kuti pomwe anthu amene tikuwafunawo lero akuvutika zoti voti chani mtumwa womwe sizikugwira chimene akufuna kumva ndadya ndidi yamawa zimenezo ndiye nkhani ya lero zoti kusogoloka chani tiziyang'ana nthawi yolankhula ziti zimenezo nthawi yolankhula ziti pakali pano nkhani yayikulu Malawi ali ndi njala timuthandiza bwanji. VP, Your Excellency, sir, thank you so much for your time. Like, share, Malawian cameras, subscribe.